Shalom. Perhalado HKBP Jalalura Cimahi, pasahaton tusudi ruas, do tamu, suaksoni amanami nanami hahanggi pinaribot na mengikuti ibadahon melalui live streaming, Horas Madihita, Jala Selamat beribadah. Tabukama parminggota mared demaita sabuket de nomor 4, ayat sada sahat rodi ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to diperbadian atau mapalangi dohot tanoon. Amen. Tung behama pamalosokku disaluhut dengan ni uhum ni Jehovah Tuau, surdu konokku do panangin perhatuaun tugijang, jala pajojoku goarni Jehovah, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon, nunga di tatap pohami bang somon, aidang majuaho mangaleo anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haleao dot siap ni bagi,
Sa rodi dihau pinar silang. Sa itu pahay mamay marhite-hite asin ni roham. Asa margogo hami jala marbinget ni roha. Songon anak kaholongan ni rohami di akka sitaonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu. Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia marhite-hite hami. Amin. Tapuji Tuata sebukit de nomor 660 ayat sada dohot ayat 2. Patik ni debatah di minggu tasadarion, ima patik perjulu sa rudi patik paupaton, songonon mah didok disi. Patik perjulu, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahinonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jada dang jadi sumanonmu. Manang ahan na di banua gijang dohok na di banua tongau, rodi na di bagasan aik na di torunitano, yang gotunggabi si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogut, akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot taumua babadiahon ari minggui, di naonomari maulahamuna sa siulaunmu, alai angguari papituhoni, ari pada ada ni Jahoba debatamdoi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pena mangibati hutam, ai di naonomari rodi top padebatan langit doho tano doho laut doho nasa isina, dungi maradia doi bana diari papituhoni, di bani do bana di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paredenan nai jaladi perbadiai, ido sahatna atong rak mangido gogo mai tatu hatala mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari kita sabuk kedel nomor 172 ayat 2 dohot ayat 3. Muda
Tato poti madusatta tuadupan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus, hodo debata pergogono satu dosan sitop panasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujulo manopoti dosa nami, ima kanahula hami marhite sian pangalesyon nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai, naksian pakateon nami nasoture, rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni roha nami, natamasi tutudo honahum hami alani dosa nami, alai na tersosol bagi dohami nuaing alani, asima roham dihami ale di bata nami, pardengkan basa jala para si roha doho, alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhuna, jala suruh matot di perbadiai itu roha nami be. Asa tarbahnya kami manguluiho di bagasan hati gorad dohot habadiaon. Gabi sahat kami Tuhan nguluan nasora sudah. Na pinar barga kami dia kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Roma hamu tuau asa mangoli tod dimuna ninna Tuhan Jehova. Tuk sura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenoku songon itak. Nak perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domse. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Mari kita sebut de nomor 172 ayat sada sa Rudi ayat 2. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion denet do sampai salmen 50 mamuka senet sada satu ay onom
tajahama namarsikat soring. Edde sian si asap, makuling do debata Jehovah jala mertikting tutanaon sian habicaran, tolhas rodi hasudutan. Saya narodo debatata, jala nang tagamon hohom ibana, di jolona do api merdilat-dilat, jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana. Papunguhamu matau akan daulat marroha, akan marpadan dohot au marhite-hite pilihan. Ido sahatna, mertua donato mangingon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Corona Gracia.
Terpuji Tuhata, marhite de 710 ayat 1 dot ayat 2. Taha tidak ko mahaporsiaw tay, soon na hinatidak ko dinungata sa porsiaw di sadok portibion, ra mahitamadok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergugo na suatu dusan, na tumapalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe sa to di porbadia, adorak sa abubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na matetat pazal di ba na dihaw pinorsilang, na tuat tubano torudong di tanom, na mula mengulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun tu siamun di debata Jehovah, amanai pergogono satu dosani, di sima ibana pa mamulak sogot tu tanoon, manguhumi ala na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan na badia, do di hasesan ni dosa, do di hatai na mandok, mula mangulu do sogot daging halan naung mate, do di anguluan na sora suda. Amin. Vokal grup oik 4 dohot oik 5.
Kabigi maju sangona pataka setiting na masa di huriat di minggu. Oras marita. Songon na patakason tik-tik ta di hari mingguon. Adong manang na piga-piga na naeng ulangan nami si jahaw nami siya julon. Ya guari minggu ta di bagaja sedarion minggu tanggal 10 Februari tahun 2024. Minggu estomi lapatanna sehoma gabe partano batu aku tobi minggu ta di bagaja sedarion Yesus do anak ni debata tangion hamuma ibana manguduk muse 3.2 persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu, tanggal 10 Februari 2024, dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Februari tahun 2024. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Mengurut musya 5.1 pemberkatan nikah manang warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Handika Saputra Huta Barat SPD, putra dari Bapak Jonanson Huta Barat, Ibu Melina Boru Gultom yang beralamat di Desa Pasar Lapan, Kecamatan Air Putih, Kabupaten Batu Bata, Sumatera Utara. Anggota Jemaat Gereja HKBP Indrapura Kota Resort Sola Gracia dengan Saudari Monika Nopianti Boru Siregar SE, putri dari Bapak Dotrandus Hikmat Siregar, Ibu Rentia Boru Simajuntak yang beralamat di Jalan Teng C1 RT 0/20 Sangkuriang. Anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi WEK 5. Rencana perbuatan nikah pada hari Sabtu tanggal 24 Februari tahun 2024 di Gereja HKBP Indrapura Kota Resort Sola Gracia. Kemudian kita loncat ke 5.3 surat pastoral dari OPU itu Eporus HKBP. Gereja kita menerima surat pastoral dari OPU itu Eporus HKBP tentang pemilu yang akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 14 Februari tahun 2024, supaya setiap warga HKBP berpartisipasi dan menggunakan hak pilihnya dalam pemilu dan mendoakan supaya pemilu berjalan dengan baik. Warta tambahan. Berita duka. Telah meninggal dunia pada hari Sabtu tanggal 10 Februari 2024 Ibu Nyonya P. Siombing Pormanha Boru Lumantobing, lahir tanggal 9 Januari tahun 1936, tutup usia 88 tahun, yang beralamat di Jalan Kebuncau, Pojok, anggota Jemaat WEK 3. Saat ini jenazah disemayamkan di Rumah Duka Dustira Cimahi. Kiranya Tuhan memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Acara melayat dari Uria hari ini, Minggu tanggal 11 Februari 2024
dimulai pukul 9.00 WIB. Pukul 19.00 WIB, ya, kami ulangi, pukul 19.00 WIB. Sonima warta ni garijata dibaca semingguan. Saya di pasu-pasu tuatama sudah na tape kiri, dot sudah na niula ni tangata. Horas mari ta saluna. Tapasa ma peliata sada A do sada B. Hub mata puji tuata marahite itede nomor 500 sia mamuka sada dot udukna. Salut
Kami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramo tiak kate ate muna, dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta tani debata dihita di minggu tasadarion sian Evangelium Markus bidusia ayat 21 ayat sia. Songoni manang dihamu amanami inanami nama dohoti parmingguonon di ingana munabe taja mahatani debata Markus sia ayat 21 ayat sia marresponsoria. Songonon ma diro disi. Dungi salpu onomari diarahot Yesus mas Petrus, Jakobus, dot Johannes ditogi homma nasida nakok tusada dolok natibbo nasuhi holan nasida gabe muba marupana di ida nasida. Dungi di ida nasida masih Elia rap dohot si Musa nama katai do nasida dohot Yesus. Ai dang diboto nani dok nai ai tung hatahutan situtu do nasida. Alai di nama naili nasida dang agiai sebedi ida sasada Yesus do akup nasida. Ima yang go sahna. Diamu akamanami dot inanami saluhna dongan saha porsiaud di bagasan guarni Tuhan Yesus. Molo taparrohahon di trupuhon di bagasan hamuliaud do jala di bagasan hasangapon. Yesus disada doluk rabdo tolu sisianna. Memang angko duluk sai api do itu hanguluan ni haporsiaun ni kahalak Israel. Parjolo di lulu dia matahe di leo debata 10 patik tu si Musa doluk Sinai. Di doluk dia ma terdapat parau ni Sinoak. Doluk Ararat. Di doluk dia ma debata makatai dot si Musa di bagasan api na manutung rabba somosok. Ido na kumune. Doluk Hebron. Di doluk dia ma doluk harap tayo se. Doluk sanggul dangan siang doluk sanggul doluk sanggul. Doluk sanggul ni Muhammad no. Doluk Ararat, doluk Nebo, doluk parjamitan ni Yesus di doluk. Alani itu ngapi do doluk. Jala di sada doluk kima di pasangap Yesus rabdot sisian na tuluhala. Jala di ujung nan no ni kotaboto do di doloki do di pasikop Yesus haluaoni tungoluni hita jolma. Di pasikop Yesus hamonangatai di bagasan hama matena. Jala sasitong nga jami taon marturu-turu tusiron. Tu hama mate ni Kristus nakpe di bagasan hamuliaon, di bagasan namar silam-silam, di bagasan hasangapo Yesus. Alai Yesus naik patakasot tu kana porsiai marturu-turu tu hama matena do.
ubahin na di papatar hamulion na di atas ni doloki. Rado si Musa ibana. Isiro si Musa on. Si Musa ibana mabuah pangsoi ruar siat tano Misir tu tano Kanaan. Gabi diolo po pangsoi do si Musa jala diingot si tutudo warne si Musa songos sada si ingoton nasida panurirang na bolon di nasida na mabuah pangsoi malua siat tano Misir tu tano Kanaan. Molo si Elia ise masih Elia. Dari sabule siam kon. Sahalak panurirang. Aha mana ya dipatupa si Elia. Bagus. Ayo bagus, betul bagus maksudnya. Aha mana ya di si Elia. Ido. Heado di pangulu si Elia namate ima anak ni sahala na babalu na di huta sarpat. Jala si Elia boy di pasoudan sojolo hurok ro ni na ibana pigaleleng. Tolu bulan stop di tado jol manang ro udah tolu bulan. Tolu setengah tahun. Dang ro dan sojolo hurok ni na si Elia. Jala ibana do panurirang natakas paingoton raja-raja di bangsa Israel di bagas kacaton nai. Alani di sosialia, di sosi Musa mersilam-silam Yesus di pasangap dungi makata-katai na sida imana di idani sisian nai di sada dolok di tikki. Kamang dot tamu kainang aron aneng dohonon iturpukot tu hita. Molo na barjolo di pasangap Yesus. Rap dohot si Musa naung mate, si Elia tahe. Si Elia mate do tahe. Dang mate daw. Ia diangkat Tuhan dengan kereta ke surga dan ia salah satu orang dalam Alkitab yang diceritakan, diberitakan dan disaksikan Alkitab tidak lebih dahulu mati tetapi terangkat ke surga. Elia sadanai ise ya heranai sod kelompok B juara saya dan bahu ida bah son ngapi dia lusia lagi ate Henok, satu lagi itu Henok terangkat ke surga, Elia terangkat ke surga. Berarti pada saat yang sama Yesus ada di atas bukit dan ada di surga. Pada waktu yang sama Yesus berbicara dengan murid-muridnya dungi makata-katai dohotak kanang di Banua Gijang. Naik papataron na tu hita kamang dot tamu kenang tu rohani sisiani nasai guga dope. Tu rohani sisiani nasai mibber dope. Nak penong di papatar Yesus di Markus sada ayat 10 sada. Uka dotong langit siap Banua Gijang dung terdiri Yesus. Deklarasi kemuliaan Tuhan dan pewartaan kerajaan sorga dalam baptisan Yesus Kristus dungi muka masurgo turun masongot darapati siap Banua Gijang dungi marsuara ma siap Banua Gijang ahido ya odo anak kaholongan ni rohakku lomodo rohakku di ibana. Inilah anak yang kukasihi, aku berkenan kepadanya. Dan kembali di Dolok, di Gunungon, di papatar Banua Gijang Masuara, nama dok, odo anak kaholong aku, tangi hok kamu maibana. Ninna di ayat na tapehut-ihut nak kiningani, molo tapatak kasison ayat pitu di dok. Odo anak kaholong aku, tangi hok kamu maibana. Inilah anak yang kukasihi, dengarkanlah dia. Akamang dot tamu kainang,
Songos sisiani maradeba rohatta nuaing taringot tu Yesus. Guga. Songos sisiani mara rohatta nuaing manada Yesus. Dang takas. Songos sisiani mara rohatta nampe nang dipaihutiu Yesus nania lelengna. Dibereng do di pamasa Yesus halonganga bolon. Dibereng do di pamasa Yesus hama malum niak kana marsahit. Diboto do pabuana di bagasak kuaso di Yesus do alayang go si Yakobus, si Johannes do si Petrus dang do petakas makaporseai Yesus anak ni debata. Dang do petakas marhatopoton Yesus do anak ni debata. Saya guga do pinasida. Saya mimbar do pe diturpukon mabiar nasida enawaro. Ayaro namasa. Mersilam-silam Yesus. Adong namati di si. Namati si Musa. Si Elia penganak ko tu benua gijang. Makata-katai di si. Nama huwa do. Nasongod dia do. Aro namasa. Mabiar menasida tahuton. Pola do. Mibber hatana. Huwai madihamu sopo-sopo rison. Tuhan Yesus sopo-sopo. Dan riko di Yesus sopo-sopo. Alena yang riko di Yesus ima. Takas mata da'au. Takas maboto au. Ia au. Debata, anak ni debata nagawi solma. Sadarion boy do di atas di dolok rabdoto. Sadarion boy do di Banua Gijam rado si Musa, rado si Elia. Maka tahatai do to sadarion, maka tahatai do Banua Gijang sadarion. Ima hapapatar ni hagogoon ni Yesus, hadebataon ni Yesus, ketuhanan Kristus. Supaya setiap orang yang mendengar firman ini ketika Yesus dimuliakan tidak lagi ragu. Tidak lagi bimbang bahwa Yesus benar-benar Tuhan. Debatado ibana. Nabui di Portibios saunari. Jalabui di Banua Gijang. Ditikki nasarupa. Maka tahatai. Dot akkana di Banua Gijang. Ido na barjolo na yang papataron ni turpukonak kamang. Dot tamuak kainang. Pai mamate Kristus. Pai matarsilang ibana. Paima di bongot ibana tu Jerusalem laho papatar ho kaluaw na siya debata. Iko takas man yad ditadaw sisian ni Jesusi. Ise do Jesusi. Jala bohado panadaw ni Jesus. Jolmai taringot tu Jesus. Asa tung takas. Akamang do tamuak kainang. Di hapor siya'y hita. Jesus do debata. Nabuhi saunari di bagas joro di agapi jalan luraon. Saunari di Banua Gijang. Buhi saunari di bagas rohakta. Di bagas rohamuna. Alai laos. Ibana do di Banua Gijang. Buhi di bagas parsorion ni akan aporsea. Dohot akka barukilonna. Dohot akka sitaononna. Dohot akka hamaolon ningoluna. Alai laos sadari ido ibana di Banua Gijang. Manuturi dohok madongani akan aporseai di bagasa sadok paru kilona ido nanaing si haporseau ni si Yakobus si Petrus do si Johannes takas jala patar Yesus do debata nagabe jolma di bagasan waso hadebataon nai adong hamuliaon dohot hasangapon akamang do tamak kenang nabaduahon nang dongas sa haporseau di bagasan Tuhan Yesus di papatar turpukodo molo naing marmulia molo naing marsangap dangadong hasangapon dangadong hamuliaon di bagasan dalan na neang di bagasan dalan na murah tung rais jala maol jala bakoldo dalan tu hamuliaoni dalan tu hasangaponi iroban na didok guar minggut ta sadarion estomihi debatado partano batuatta, debatado gunung batutta, ibana do lebu-lebutta, ibana do partahanatta. Di bagasan paru kilotta, dangadong dalan na murala ho madapot hamuliaw ni debata. Jesus pe ikot jolo di dalani do hamatean asadapot sa hamuliaw ni. Jesus pe ikot jolo mate do asadapot ni bana hasangaponi. Memang anggo Yesus dung mate ibana dungi di pasa matu ibana goar ni nasa goar harajaon ni nasa harajaon hasangapon ni nasa hasangapon
disematkan kepada Yesus, nama di atas segala nama, raja di atas segala raja, dan segala kemuliaan di lehon tu Yesus. Pola do didok hudul di siamun ni debata, itu kan? Hata porsia tai, au porsia di Yesus Kristus. Badua majo. Anak ni debata Jehovah na sesadai, mana tirumun si Maria na gabi-gabi seto di perbadia dorso bubuan. Ido Tuhan tanah Tuhan na berdi dia 100 nama terpajar dia bersilang, na tu Tuhan turun tanom, nama mengul dari patuluon, nama naik ke surga. Lau hundul tu siamun ni debata Jehovah. Molo akka Kristen nong maju, molo didok lau hundul tu siamun ni debata Jehovah inna, unang bayak kamu isonau arong na hudul di sodang ida, dangi hudul di siamun ni debata Jehovah. Itu gambaran antropologis. Dang nagabi arong na jongjong di singgasana arong na hudul di siamu dak songoni. Debata ama di son, debata anak di sodangi. Dangi hudul di siamu di debata Jehovah dah. Sotong salah kita. Itu gambaran antropologis bahwa dalam filosofi agama-agama Yahudi, dot agama-agama na di sekitaran ni hala Israel, orang yang dimuliakan itu berada di sebelah kanan. Berada di sebelah kanan dan duduk di sebelah kanan. Itu tong. Dan nagabi isot debata ama, isot debata anak dak songoni. Tetapi itu gambaran bahwa Kristus dimuliakan, dipasangap di bagasan nasa hasangapon nasiat debata. Jelek ko jolomate do iba nasa di pasangapi. Irupan na molo hala Kristepe, molo mate jolma, molo di bagasa kaporsiaut tamadok, RIP, rest in peace. Mazmur 116 ayat 15. Ayar gado hama mate ni jolmana naniasianna. Berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihinya. Tetapi karena penyakitmu engkau tidak akan mati, tetapi akan dimuliakan. Jadi jolma sifata molonu ngamate dipermuliakan. Beristirahat dengan damai ninna te ngamolo ngamate. Baru akan mendapatkan menuju ke surga. Selamat jalan menuju ke surga inna. Salah tidak salah itu. Kalau memang setelah mati, maka seperti Kristus yang telah mati bangkit, maka ia akan menuju ke surga. Di bagasan kematian ni Kristus itu hamuliaonna, di bagasan hama matena itu dalanna dapotan hasangapon. Alani sokot jamitan dari minggu ya terbuk don, jala hampir 2 tahun ni jamitan dari minggu sonari, baru kilon dalat dari lau dapotan hamuliau. Suatu ngarong nama deli anel baru kilon. Suatu ngarong na gotos rohana alani sitaono. Suatu ngadong na putus asa alani parsahiton. Alaniaha taha porsiaido dalat tado dapotan hamuliaun ni debata maddalani hasusaan paru kiloni di bagasan haporsiau. Itu. Jadi tipologi penderitaan Kristus taputihi gabi penderitata. Atau mulu Kristusi pebenge di bagasan sitaononna hita peko penge dotto. Molo Kristusi pe di bagasan hatauon di bagasan hama matena. Hita pe di bagasan hamatiat taikon di bagasan katauon do hita. Songon Kristusi. Ay marhite hama matena ino dot natinaon nai di jabbar hotui bana nasa hamuliau. Atau saat tu namate pehita, molo tung mate pehita, molo tung marujuk pengulut talani si taonotta, alai ko dapot tita do hamuliaon sian hamateani, sian habengetoni, sian hatauoni, songon nak pinatuduhon ni Yesus tuhita, ido turu-turu ni turpukon, jala di bagasan ni amak kamang dot tamok kainang, adorang di portiviod do pehita, tangi hok kamu ma suarana. Dengarkanlah dia.
tangi hoki tama debata, tangi hoki tama Tuhani, hatanai mata bai senjata, hatanai mata bai lebu-lebutta, di bagasan hatanai do dapot tita gogo, manaon sitaonon naritanoon asa mermulia ita, di bagasan hatanai do jupak kita pertahanan, laho manal puhon ragam ni sitaonon, hatahuton, biar niroha, dohot kecemasan, hapuguson, hauton, parsahiton, sampai kepada kematian. Na boleh baik kita mabiar songot sisian Tuhan Yesus, mabiar na sidena, songot kita na mabiar nuang di portibio, biar rohatate. Gurang nama baik mabiar hita nuang, mabiar rohita dialani si panganon, mabiar rohita alani akka yanakon, mabiar rohita alani akka parukilon, mabiar do alani akka parsahiton, mabiar do lumobi hamatean, ala yang go ditikyon, marhite sianido di pasahat tu Yesus hamuliaoni, ala nidang mabiar behita, di bagasa saluhut parukiloni, Yesus monang do, maka monakon si taononna, hitape iko monang do. Irupan nekot tangihonot tahatana, nuaingon, jadi kamang dot tamak kainang hari Rabu kan pemilu jala laos ni sosoam mahita o bartus soso ni purus ni HKBP opui padita Dr. Robinson butar-butar kosudero hitaro memilit tu TPS naung ditotu tu hita HKBP berperan serta aktif mensukseskan pemilu, menetapkan pemimpin ke depan Republik Indonesia, presiden dan wakil presiden, legislatif DPR RI, DPRD, Dewan Perwakilan Daerah, senator atau utusan daerah, lahu pilitotta, manangisi pesi pilitottai, alai kodoh dohi taido soso ni opui, kodoh dohi ta manangyakon, kodoh dohi ta lahu manangyakon pamaretta, penyelenggara pemilu, pihak keamanan. Asatung dengga diulana sida saluhna sitong laho patupahon pesta demokrasi asa sudehi tamarolo polo jala sebelum pilpres kan biasa orang go survei jadi hearo tarjahau to anok survei na perpurion survei na songono masuk sukun maulaon na maul diula jolma dia katikina perpurionin na maul diula jolma maul. Menurut tamu ada na maul di ulajol manoaing, marhua do di ulajol mana maul noaing dekat kina berpudion, na berjolo na maul di ulajol manoaing inna mendengar, na maul lajol ma mendengar noaing jol masih tangi honoton nama, dangolo be mendengar, manangihon, makana saya jujut hita gumodang makatai nga masuk ke gereja saya makatai do hita kan inam saya to mekil saya do hita apa ganing masuk gereja nga makuling bel lumobi makamata edap ta yakenat taro makatai berek kamu makayan kotai moloni podan projo tu so basa upudai hoina bapak mau bilang apa sih gak usah panjang-panjang, gak usah mutar sana mutar sini. Emang mau bilang apa ini? Gabi iba termalitodi. Iba enak kaya nak kota noy. Tang lo mau berohana mabigi. Hita pe songon hiro kan. Molo madokata dongan tak pula lo mau rata mabigi. Apalagi pakai bumbu, dot pakai rumus. Nama dokata narung rumus na. Jadi molau dak pula gajang beronokku innatong alai gajang soy murgojo butiru pani alai saya didok dang gajang beronokku saya ninna alai se gajang terus korupani kadang lo mau bepora rata molo diba kadongan ngawlo ninna buti arong go ya anekdot dirok sonon nadabuan na marminggu inak kiningin na wah tawe deni Gracia nak kening apa lapit tu jamitai ni ngom marupani alapit do nak kening jamitani edeni
Gracia do edeni wi 45 di ibana maha muliaon inna hamu nak kina mardekan halakon nak kining edena salam ture ai may patiko semuna din narakro asalam dungo do do asalam dungo na porsiai asalam dungo atong asalam dungo molori paluas de batape ido per kilonikan sipata saya suku-suku doro aku di luas de batape do kiloni asaboado alusna asalam dungo conok tu de bata ninna alen gono aing dangbe jamita pe neng jepe na maita mulat tergajang otik ngasongon dabu sisau kita dak dabu na minggu ina kining puasa gajang jamita ina ala gajang jamita alai dabu no minggu ina kin da dabu abah puasa 10 menit do jamita ina kining naji apala jepe gotong jamita itu ji dabu irasa mola pala jepek jalai ruben narak pula saya Allah merek kamu molo marjamita saya tu sado bereng tu lantai 2 tu kacan ala na takas do sudi hamu segijangon na burju manangion takas do son na buduk-uduk takas do son uduk-uduk utir pani la solo do uduk terus uti batong ma ni parasiangi arong ngona pala serius ngamek keli sa pinggang bagaimana saya songon na dia rupani arong do na pala takas soro di uto iroto tapi dah ngapala takas di uto nama waro nama ledo ingat jam 12 setong ngolo Malaysia pata kan jam 12 son ido haru jalan per minggu au haru minggu yo apala tu takas matong pajalang ngauda mau lihat mamang jamita mun mau lihat haleluya ternarakku tu gibagas bah tu ngapala honado horoan narakku rupani jamitaon gabi kepo may betong amang tu ngapala dia manak kining jamitai napala hona tu rohamuna tani makatai pinaturatur na matong buama sona daong amang na tu ngapala tabur nak kining murum tiki marjamitaon si na murum dui mana tong marjamitai ba alai ba senirip purun na tabo jamita rupani kan aleng ko padita nang ngolotalwi itor di karang betong ba mau lihat haleluya itor na tong tua mate hari minggu rohamu hubagajang jamita ko so lilik kamu murum di jauh ni tuhani lamang kan rumah bapa itu iya rumah ni amat deh bodo di sini ku itu mikos dope daripada nasoroi torni mudato nasoroi nasoya manangioni nasoya ubigi nasoya nanggoa pala marsaringar di sipareonna soaran itu hani bohai tanga pala hea marsaringar di perbinegianna hatan itu hani ala yang guhita kamang dot tamu kainang didok dison dengarkanlah dia tangihok kamu maibana tatangihon maibana ala nakolat tatangihon tai hutom maibana gabi si hutok Kristus tuhi tatong na mangihuton bogas ni paknai mardalan tu via dolorosa bogas ni paknai mardalan tu Golgata nakpe mangapir hir hodok nga jala manetek mudarna ala ni si taonon ni Yesusi lahu mamorsan silang naruk doki pasauton baga-baga haluaoni nanaeng sipeo potta maritihite hama matenai di taoton do di be pabengek dorohana jala di bagasan hatawud do ibana dakya sahali pe pamangan nama burai manang marhata na sogabiyak manang marhata na sosuman berkata cacian umpatan kutukan tetapi malah dari mulut Yesus keluar kata-kata berkat songoni manak kita kamang dot tamo kainang molorosi taunoni sotungolo hi tagabe ruar hatana sugabiak siapa mangatta tung bagia dia mana hujalot Tuhan sotung nitta
tung si barat dia menagabi bagi aku oleh Tuhan uban na songono na sotong nitta tung ado dosa na hula oleh Tuhan sotong nitta manang tung adong doho Tuhan sotong nitta molorosi taononi benget di bagasak katauon di bagasan hamonangan tiru majesusi di bagasan parukiloni asanang hitape monang jalanang hitape marmulia songon hamuliau ni Kristusi di papatar tu hita ima hasonangan na saleleng ngileleng nei anggo di tanoon dang mas sohot anggo parukilon dang mas sohot anggo sitaonon dang mas sohot akka hamaolon alai rabdo Jesusiro partano bato atta di bagasak katanaido dolok hatuaotta ibana do hatuaotta hatanairo sinjatatta jala hama matenairo upani halu jaotta di bagasan salu nai gabe monang dohita songo Jesusi namonang di bagasan parukilona gabe marmulia ibana amin martangiang maita mauliate ma di hoale Tuhan ala di pasu-pasu hodo hami manangi hok katam marmulia ho ala ni hama mate mi Tuhan jala di bagasanido di lehokko di hami haluaon ala ni pujion nami do guarmu dohot pasangapon nami dang mabiar behami jala rak tahutan dang miber rohanami hodo de bata namar huaso di rohanami di labung nami sadari ido honang di Banua Gijang manang di dia letu atar patu pahodo mangodi honak kana porsiai diakka parukilonna diakka sitaononna sai songoni manang akkana marukilia le Tuhan asa marmulia nasida saya ajari mana sida marhatauon marhabengeton ni roha di bagasar ragam ni akka sitaonon na tinaon nasida le Tuhan asa unang madeli nasida saya ajari mahami diakka hasusan na huadupi hami lumobi akka yanakon nami asatung marbengek ni roha situtu nasida laho marsikola mangeai karejo mangalului narikko di ngolu nasida le Tuhan unang murah-murah madele unang murah gotos rohana saya pasu-pasu manangakkan di bagasan hamaolod dope kana di bagasak kapugusod dope sayurupi makkana mardangol jalatata makkana hasitan unang loas tinggang akan di bagasak parukilon alai togu nasida le tuadok dengan dibasam sai pasu-pasu manak kana marsahit asan giat hipas nang benget ngulu nasida sai toktong ma marpakirimon na mangulu nasida majalo mangidu asin roham di bagasat tangiang nasida le Tuhan asa tong margogo nasida baru nami siken ni sinaga di rumah sakit Darmais Jakarta songoninang nyonya sitompul borusi pahutar ngoninang nyonya simanukali borusi naga di luas sodo rap marsahit amanami sidabuke dot inang borusi lalahi pardangola bolon di papor satoko tu nasida alai porsia rohami manangyakon nasida bengek do rohana nasida jala margogo do nasida le Tuhan laho makkamonakon parsahitoni di luas sodo marsahit rongom roak kaparsahiton tu inanami Oppu Aurelius nyonya Siregar boru manulang dukon operasi kanker payudara operasi musena sida empedu operasi musele Tuhan kelenjar di pamatang nasida adong muse tiroid di aru-aru nasida ale Tuhan dangadong nasutar patupaho diakkan nasida namar sahiti say jamama ay horman onuni hormat daddan pamatangna sian ujung rambut sampai ujung kaki ale Tuhan sakka babahata do honommu malum doi alani makuling mahole Tuhan lahu mamasu-masu nasida saluhna asatung malum nasida le Tuhan sian nasa parsaitonna do na kana so agora kami do pena marsaiti le Tuhan urupi manasida di boto horo itakas pahi pas manang amanami na posom padita tudu sirait naung madalani operasi mata asa tumibu le Tuhan hipas nasida tiur
panatapan nasida lahu baritahu barita menauli di sadok portibion. Alai Tuhan hutangnya ko kami ma ruas muna ulang tahun sadari odok saminggon lahir gajang umur nasida ulang tahun nikah berbahagia rumah tangga nasida. Pasu-pasu alai Tuhan yanakon ni huriam nanaing marhasohotan Handika dan Monika asalam togu holong di rohana sida tiur nang ulau pamasu-masun nasida mardala di bagasak kai pason. Pasu-pasu perpuluhan NN keluarga sida balok borusi matupang NN punguan tabuna pengaraji punguan raja sitorus borok berena si tua WK Purba borusiahan Pulau Asem Jakarta. Alai Tuhan urupi nasida dia kangoluna sa tabaka lasni roha di keluarga nasida nang ngolu nasida pe. Utangnya ko kami pemilu ni pamarenta nami alai Tuhan negara nami merdalam medok denggan ni ramotan di tanganmu. Saya pada wakka pangguturi, panggugai, saya perbisuki maka pamarenta nami penyelenggara pemilu asa denggan di ulahun nasida salut na boy mardal do denggan alai Tuhan. Saya pasu-pasu mamarlas ni roha manangisi penamonang, manangisi penatalu. Alai monang mabangso namion monang di bagasan ulup-ulup hasadaon nak pemarasing-asing agama ras suku budaya etnis nami alai Tuhan. Alai ihoti mahami di bagasan kasadaon ni holong ni rohanami di bagasan NKRI Pancasila Undang-Undang Dasar 1945 Bhinneka Tunggal Ika asa boy alai Tuhan dau hami sianak kahagut turon boy aman martupa pemilihan umum nanang dipatupa di hari 14 Februari 2024 tahun asa dinggan mardalan pos rohanami pasu-pasu manang namarukil namatean imak koparan ni inanami upu Grace nyonya sioping boru tobing apuli manasida li Tuhan patiur akaulau pertuan nang nisakapan ni nasida jala parrohai nasida di bagasan nabi pason dot habis suhon nasiakko atau ngali Tuhan nang saluhut na pehamion na marpungu di garejaon do na mardohoti parmingguan live streaming pasu-pasu mahami ho madongan nami horo partano batuan nami estomihi nami ale Tuhan diragam ni akan masa di ngulu nami di Portibion alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret de mahita papungu pilihan tujolo. So
Neon. Una cosa di na holom tuna tiur o atong sulu-sulu imagolom ay holom partidio. Katangiak kon mapilat. Ali di batama namin na di banua gicang oro-aroran ni salu silelo na dengkado nasa ulibasa na mauliutos. Pasat kami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu menjala ramoti asau parasyak kami pilihan opati bulok karajaon muri tonga-tonga ni uriam do di portibion. Uhai marohan nami mariti hiti todim. Asalamu tadahami kurang nisileon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau lihat itu ho. Marite hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matu hami sadariok kang ulua siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nirongan namar dosa tu hami, unang hami togiotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan ta. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madita.